mi. From morning yuh get up, yuh siddung inna di car and talk to di whole world. And from mi come inna di car and talk to yuh, yuh dumb. But do remember seh September di 10th, mi send yuh go a Dominica fi do yuh interview. And by di 16th of November, yuh get yuh status. And by di 20th, yuh reach a England. And from yuh reach a England, a bare gyal inna yuh DM. A bare disrespect. Yuh nuh waan talk to mi. Yuh nah show mi no affection. Yuh a screw up yuh face. Mi siddung, mi seh, do him. Yuh know seh when mi get ignorant and yuh nah reach back out to mi, it will mek mi do crazy ting. Yuh see, anything weh mi do and yuh nuh like, forgive mi, do it. Yuh give mi yuh name and yuh cyaan give mi mi name and just low mi so. From di 25th of March, yuh come off a di plane, mi and yuh have ups and down. And yuh nuh try. All yuh do a vex shut down. Deh pon di phone. Today, a one gyal mi see him pon di phone wid, yuh know, mi a seh, yuh deh pon di phone wid her round 1 hour, 1 hour talk bout, and di moment mi come and talk, yuh don't wanna move, yuh know. Allow mi wid mi crazy self, mek mi stay by miself. Mi nuh want no husband. Mi nuh want no wedding. See, all I come now want mi, mi nuh want him. And mi cyaan deal wid one man weh mi cyaan get through. And if him deh round mi, him a go provoke. So do it, mek mi tell yuh something. Yuh see all a who siddung a line up a wait pon yuh, mi a tell unu now, unu cyaan tek it. Mi know unu tired a mi, mi nuh tired a mi. Life goes on. Every day is a different day. And from a man cyaan reach out to mi fi mi and him sort out di marriage, a yes, so mi haffi go reach. Because so left mi. Mi mek complain, mek complain, complain. Mi want mi tired. It do it, so go do it and leave mi alone. Do it. Leave mi alone wid mi cantankerous, miserable old self. Mi a abuse yuh. Unu shame a mi low. Cause mi don't shame a miself. Please, mi need peace, do it. Thank yuh fi di marriage. Do it, cyaan end now. Do mi, unu a confuse mi. Allow mi, mek mi be by miself, man. Trust mi. Mi find love one next time again. People out there will love mi. Come talk bout mi a disgrace. Mi and yuh a disgrace. Cause mi put up a post and yuh write a tell mi move your non-progressive. Do mi progressive. And di progressive weh mi progressive, I want yuh be progressive. And it hate mi for, cause mi a tell yuh seh yuh fi come a foreign and hold up head, but yuh want gyal fi a tell yuh, but everywhere yuh go yuh haffi have yuh wife. Everywhere yuh go yuh wife itch up on yuh. Who send fi yuh come yah do it? Move my do if yuh want di internet. Yuh cyaan talk to mi inna di yard. Yuh cyaan talk to mi inna di talk, but yuh want write pon internet. Do it. See, like how yuh did put di big dirty plaster pon yuh face wid di likkle conk weh di glass gi yuh, and yuh create one excited and look attention. Yuh is a disgrace more than mi. If people ever know a talk bout dem, who do seh mi a disgrace? Di two a wi is proudly dat disgrace. And Shebada video yuh send mi and seh to mi seh yuh want mi sound same way pon yuh. Drunk yuh will tek di word to di internet. And tell mi, Luke, move my. And dem internet a bash yuh, yuh bawl like. And mi haffi go pon di internet go gwaan. Pon top a weh mi do fi yuh, I want to yuh. And that's why mi so mighty and powerful do it. Because yuh tek mi grandchildren walk over. Have bare gyal inna yuh man inna yuh ears. Yuh cyaan mek yuh own a decision. Yuh cyaan talk to mi. Yuh cyaan write pon internet. Mi is a drag. Disgrace, cause mi is already a walk disgrace do it. And anybody deceive mi and cyaan stand up. When di airport disgrace, tell dem how yuh cripple and yuh coulda stand up at di internet, but yuh want come tell mi cloth alright. Move your. Pig cannot be a goat. A butterfly cannot be a lizard. A bird cannot be a cow. A elephant cannot be a ass. I only know to be me. And all a dem nasty, rude comment weh a tell do it seh, oh, mi beat him. Unu see no beat no deh deh so, no fi no man. Who fi shame? Unu shame, mi nuh shame a myself. So nuh help do it tek up do it shame and scrape dat shame wid do it, cause mi nuh have dat shame. A God mek mi who mi is. Same way mi, yuh nuh come talk bout mi cuss bad word and mi praise God. Mi suppose to put God in everything. So all when mi just sin, mi haffi beg God fi forgive mi and repent to him, not to unu. So in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, none a unu cyaan tek God mouth out a mi mouth. No time. Unu cyaan stop mi. Unu coulda talk till God come. When Jesus seh yuh, nobody cyaan seh no. Unu tek di way and go and leave mi alone. Please. Please pay me. Mi nuh know wah a gwaan wid Vegas, but a first mi ever see one artist just turn cruff so. A first mi ever see one artist just come down to nothing inna life. Vegas, yuh mean fi tell mi seh yuh come over here come see mi content pon mi page and yuh thief mi content and carry go put over yuh Facebook page and go monetize mi content and yuh not even ask fi permission or contact mi or give mi a dollar. Sir, I need my money. Yuh of all persons shoulda avoid people content. Memba seh a lot a YouTube channel yuh mash up. Yuh fight against a lot of people. A lot of YouTube content creators, yuh destroy dem page and yuh report it. Yuh nuh like nobody share nothing fi yuh or post anything fi yuh. Yuh have destroyed a lot of YouTubers' life, a lot of people that is trying. Even whether dem seh good or bad nothing, if dem even share a clip fi yuh, yuh go and yuh report it and yuh strike their channel. Now, Vegas, mi never expect seh yuh fi come over here come thief from mi. Mi never really expect that because yuh a mek money from long time before mi born. Also, yuh have all the resources around yuh and in your hands to be making money. But instead, yuh use it to instigate violence and bully and harass people. Now, I am not Mr. Handsome. Please do not play with me. I need you to give me my coins, 'cause mi nah go stop drag yuh and haul and pull yuh all over the place until yuh give mi my money. And mi see yuh post several time and yuh have not addressed this issue. And mi know seh yuh see mi a ask mi money. And everybody did see yuh put mi content pon yuh page. Mi nuh know weh yuh did a try fi accomplish, but anyway, mek mi know yuh know now seh it gone wrong and it backfire. Mi need mi money, sir. Please give mi my money, and a mi mek yuh turn cruff. Yuh need fi go get some lime and some sea salt and go bathe inna and some blue. I need my money. You have been round long, long time making money before mi born. Do not steal from me. And you have been stealing from small content creators like me and been pocketing their money. I need my money. I need my money, people. Please tell Vegas that I want my money fi my content weh yuh come over here and steal and put pon yuh Facebook page. And when yuh hear mi address it pon mi live, you deleted the content and deleted your absurd comment that you made. Please pay me my coins. I need my coins. Yuh never did fi come over here come interfere with my coins. I need my coins. You do not need to steal from people because you have been making money from long before some of us born. Now, mi nuh know wah wrong wid yuh mek yuh gone down so inna life. Mi nuh know which Janko shit pon yuh, but it's not my problem and mi nuh responsible feed yuh. Mi don't responsible feed yuh 'cause mi don't know nothing bout yuh. Mi and yuh nuh related. So mi want when yuh see mi content, deh just leave it alone. Mi don't responsible feed yuh. Yuh a mek money from long time before mi born. You of all person, you have destroyed a lot of YouTubers channel just fi dem fi seh something bout yuh or share anything from yuh. You have strike a lot of YouTubers channel, sir. Please pay me my money. Yuh don't like nobody trouble nothing fi yuh. Yuh don't like enough people channel yuh mash up. Sir, pay me my money. I do not play. Do not play with me. I need my cash. I don't responsible feed yuh. Mi nuh responsible mind yuh, sir. Mi nuh know yuh. Mi need mi money. Give mi mi money now, please and thanks.